Buenas tardes, doctora. El día de hoy vamos a presentar la fase 6, implementación de la solución de comunicaciones por microondas. Entonces tenemos que en nuestro grupo colaborativo está quien les habla, Laura Juliana Tobón Gutiérrez, el compañero Ferney Pinzón, el compañero Oscar Campos, el compañero Rodrigo Vallejo. A continuación tenemos la introducción. Entonces en este trabajo lo que vamos a desarrollar son soluciones tecnológicas en el ámbito del sistema de comunicación por microondas. ¿Esto qué implica? Esto implica una labor integral que abarca la planificación meticulosa del sistema. Entonces, mediante este contexto que les vengo dando, se busca la efectividad de la comunicación por microondas. Y esto no solo depende de la implementación técnica, sino también depende de la capacidad de diseñar soluciones que se adapten a escenarios específicos, ofreciendo respuestas avanzadas a los desafíos presentes en los distintos escenarios que vamos a ver de comunicación por microondas. El objetivo principal de este proyecto es realizar el cálculo de todos aquellos elementos necesarios para la planificación del presupuesto de potencia en radioenlace, asimismo destacando las características que lo componen con el propósito de determinar el margen mínimo esencial para la exitosa implementación del proyecto. Como objetivos específicos tenemos el objetivo número 1, que es definir de manera clara y precisa aquellos conceptos que son fundamentales para permitir la identificación de los parámetros claves de un radioenlace. Como objetivo número 2, tenemos que identificar y analizar las zonas de Fresnel relevantes que estarán directamente vinculadas al desarrollo del proyecto. De esta manera se puede comprender su impacto en la transmisión de la señal. Y en el objetivo número 3 tenemos que realizar el cálculo preciso de los elementos esenciales del radioenlace, abarcando aspectos como la pérdida de espacio libre, la curvatura de la Tierra y otros factores técnicos con el objetivo de obtener un panorama detallado del rendimiento del sistema. Entonces todos estos aspectos que vamos a calcular nos van a ayudar a determinar si nuestro radioenlace es conveniente o no. Mediante estos cálculos podemos determinar. Luego tenemos aquí la necesidad de conectividad. La necesidad de conectividad es la razón por la cual estamos haciendo nuestro radioenlace. Entonces tenemos que la principal necesidad es proporcionar acceso a internet de alta velocidad en el Instituto Técnico Agropecuario de la Vereda de La Plata. Esto con el fin de mejorar la educación y brindar oportunidades de aprendizaje en línea a los estudiantes. Además de la educación, la conectividad permitirá a la escuela y a la comunidad tener acceso a servicios de comunicación como correo electrónico y comunicación con las autoridades locales. ¿Esto qué va a permitir? Va a permitir un mejor desarrollo en esta institución para los estudiantes, una mejor calidad de educación, mejor calidad de desarrollo en los componentes educativos, una conectividad con correos institucionales, mejorando la parte administrativa, la parte de educación, la parte de comunicación. Tenemos aquí nuestro presupuesto del proyecto, tenemos aquí los componentes, la cantidad y el valor. Como componentes tenemos las antenas, la UPS, los routers, los gigabit y los cables. Tenemos como cantidad que en casi todos nuestros componentes se va cantidad de A2 por cada componente. Tenemos los valores y tenemos que para este proyecto tenemos un presupuesto de 2.109.400 pesos. A continuación los dejo con mi compañero. Muy buenas noches, gracias compañera Laura. Bueno, soy Fernando Chavita Pinzón de la ciudad de Yopal. Me encuentro en el programa de Ingeniería de Telecomunicaciones, décimo semestre. Yo me encuentro acá en el curso de microondas. Bueno, voy a seguir con la exposición que trae mi compañera Laura. Bueno, entonces acá tenemos ya, pues ya conocemos el valor total, pues por lo que se hizo este proyecto, ¿no? Pues tenemos dos antenas Power Band, tenemos nuestras UPS, que esto pues cuando hay pequeños cortos de luz, pues nos hace que el servicio pues continúe, ¿no? Tenemos antenas MikroTik, pues esas para hacer para hacer que unas configuraciones internas para poder revisar, poder reiniciar los routers, poder meternos por medio de unos túneles, pues mirar a ver si pues hay conectividad. Tenemos unos routers PT-Link, pues acá los incluimos porque para que los llegue es el proveedor, pero pues nosotros mismos vamos a montar todo el sistema, vamos a proveer ese servicio. Entonces tenemos acá
un gabinete, un RAT. Estos son dos también, son para que pues nadie más tenga acceso pues a nuestros dispositivos. Tenemos pues cable coaxial y tenemos pues un cable UTP. Bueno, entonces ya pues conocemos pues las zonas de Fresnel, sabemos pues cuando los tipos de condiciones pueden afectar un radioenlace en nuestro entorno. Entonces, entre ellos tenemos la curvatura de la Tierra, tenemos las zonas de Fresnel, tenemos las pérdidas por espacio libre y tenemos las pérdidas por absorción. Bueno, pues las pérdidas por curvatura de la Tierra, pues ya sabemos pues que eh, a gran escala pues podemos visualizar tipo 10, 20, 30 metros, pero sabemos que la Tierra es muy grande, entonces tenemos que montar antenas repetidoras para poder pues que llegue este servicio, ¿no? Bueno, entonces pues sabemos que la curvatura de la Tierra puede afectar la visibilidad directa entre dos puntos de un radio enlace, pues ya sabemos, ¿no? A larga distancia. Que nuestras zonas de Fresnel pues son áreas elípticas, áreas de línea de visión directa entre dos antenas y es crucial mantenerlas despejadas para evitar pérdidas de señal. Nuestras pérdidas de espacio libre, las ondas electromagnéticas, como ya sabemos, debilitan a medida que se propaga a través por el espacio libre, resultando pues una pérdida de señal. Las pérdidas por absorción, entonces sabemos que las ondas electromagnéticas pueden ser absorbidas por materiales de trayectoria, ¿verdad? Como la lluvia, niebla, objetos en el camino, árboles, edificios, hasta la misma, cuando son montañas, cerros, como podemos observar acá, que hay, aquí estaba, por ejemplo, afectando, pues, acá lo del radio y esto. Aquí pues vemos que hay claridad, aquí ya no hay claridad, acá ya tenemos un obstáculo, pues esta loma, por ejemplo aquí si hay una casita, entonces ya bajaríamos la antena por acá a un repetidor, bueno, o por ejemplo para aquella servicio entonces le damos más la antena, le damos más la otra antenita acá sabemos, mire lo que yo les decía, entre otros materiales acá ya tenemos edificios, tenemos árboles, casas también, pueden, hay unas casas que tienen las paredes ¿qué? Como muy anchas, muy gruesas, y no, pues no permite que pase esta señal, ¿verdad? Bueno, eso pues por ahí. Aquí pues tengo pues para que una foto más o menos para que sus mercedes sepan pues que es la margen de desvanecimiento. Entonces, ¿qué pasa? Esta margen de desvanecimiento es muy importante porque de aquí salen muchos cálculos y nos hallan muchos como factores, digámoslo así, ¿sí? Tenemos el aspecto desde la trayectoria múltiple, tenemos la sensibilidad del terreno, tenemos objetivos de confiabilidad, en este caso pues nuestra constante 70, ¿verdad? Sabemos que nuestra FM, nuestra margen de desvanecimiento en decibeles, tenemos nuestra distancia que puede ser, que es en este momento en kilómetros, en metros, bueno, depende pues eh, eh, la cobertura o la distancia que se vaya pues a realizar su proyecto. Tenemos la frecuencia, tenemos el radio de la confiabilidad en decimales. ¿M? Tenemos nuestro 1 menos R, que es el objeto de confiabilidad por una ruta de 400 kilómetros en ese sentido. Tenemos nuestro factor de aspereza, tenemos este 4 es agua, terreno muy liso, que este 4 pues venimos a colocarlo en nuestra fórmula. Depende, aquí varía, este A varía porque puede ser nuestro 4 sobre agua, terreno muy liso, 1 sobre terreno promedio, 0,25 sobre terreno muy áspero y montañoso, ¿no? Pues ahí varía en nuestra forma, pues hay que tener cuidado, ¿no? Porque esto es según donde se vaya a implementar, entonces tenemos que mirar que estas condiciones, ¿no? El factor para convertir la probabilidad, este factor para convertir la probabilidad del peor de los meses de probabilidad anual, ¿no? Este factor de probabilidad, por ejemplo, también hay que tener en cuenta en qué lugar estamos ubicados, también eh, qué meses, por ejemplo, llueve mucho, entonces sabemos que hay pérdidas, entonces todo eso también hay que medirlo, mucha humedad, o, bueno, tal cosa, ¿no? Lluvias.
Tenemos que el uno para convertir una distancia anual a base de lo peor de los meses, ¿sí? Tenemos el 0,5, que es el áreas cálidas o húmedas, los que decía anteriormente, o el 0,25, que es el áreas continentales promedio, ¿no? Y el 0,125 al áreas muy secas o montañosas. Por ejemplo, acá es seco y pues montañoso en el donde me encuentro. Eh, tenemos acá lo de Sirio. Tenemos aquí lo de Sirio. Entonces acá pues ya montando ¿qué? Ya luego de realizar todos estos cálculos, realizamos el montaje. Ya ahorita les más o menos los indico qué resultados nos dieron por cada una de las fórmulas, ¿no? Son de Fresnel, por desvanecimiento, por pérdida de cable, por señal ruido, bueno, etcétera. Bueno, acá entonces nosotros en Sirio, como podemos ver, primero configuramos, por ejemplo, nuestra antena transmisora. Aquí podemos ver nuestra antena receptora, ¿no? Estamos en una distancia de 20 kilómetros, como lo indicaba pues en nuestro proyecto. Acá pues en propiedades del equipo MU, pues sabemos que tenemos una antena Kitty, tenemos por 5000, por una banda, una frecuencia eh, de 5600 algo, creo que estamos trabajando. Acá tenemos la configuración, alcaldía Pobre Plata, aquí haciendo pues la propiedad del estudio del enlace. Aquí ya tenemos pues nuestras antenas apuntando, ¿no? Y pues en este caso utilizamos el software Sirio. Bueno, para antes de realizar pues el debido proceso en Sirio, pues primero tenemos que localizar nuestra latitud, nuestra longitud, nuestro punto A, nuestro punto O, que nuestro punto A es la alcaldía del municipio de Pore, y pues el punto B va a ser nuestra vereda de La Plata, Instituto Técnico Agropecuario de la Vereda de La Plata, pues allí no hay cobertura. Lo que le decía, bueno, entonces como ya les había dado una pequeña explicación, acá tenemos ya las fórmulas de esas cositas que hay que tener en cuenta. ¿Para qué? Para que nuestro proyecto tenga una buena viabilidad de conexión, de pronto que no tenga pérdida de señal por una u otra cosa. Entonces, antes de llegar allí, nosotros hacemos un estudio, y ese estudio que nos dice que tenemos una atenuación total debido a la lluvia, que tenemos un valor de 0,42 dB, de, ¿sí? Sobre kilómetros, que tenemos unas pérdidas por propagación, que sí, que de dónde sale esa pérdida por propagación, pues por la lluvia, por el pi, entonces por peso, P sobre L. Entonces, que esto nos va a dar un valor de 132,048 dB. Tenemos nuestra pérdida en el cable coaxial, tenemos una pérdida de 3,81 dB. Esto pues es bueno, ¿no? Tenemos unas pérdidas de guías de ondas. Estas pérdidas de guías de ondas pues tenemos 0,029 dB. Eso es bueno. Eso es muy bajito, entonces estamos bien. Acá pues tenemos nuestra atenuación por espacio libre que ya se le indicaba. Entonces tenemos una atenuación de 1, 132,442 dB. Tenemos una pérdida neta del enlace de 72,484, ¿sí? dB. Entonces, todas estas cositas hay que tener en cuenta antes de montar eh, nuestras antenas. Hay que tener el estudio, por ejemplo, la elevación, cuánto eh, por, por Google, ¿por qué? Mm, nosotros más o menos lo miramos por Google Earth. Nos permite mirar más o menos qué es la altura de las antenas, más o menos nos permite esa línea de vista, si no hay línea de vista. En serio ya pues se hace como la implementación, pues debido a las antenas, qué antena vamos a utilizar, cuáles fueron nuestros resultados matemáticos. Todo esto va allí en serio, pues para que tenga en medio, eh, acá con medio digital, tengamos todo a la mano. Listo, y cuando llegamos sea la instalación, ya sabemos
a qué altura, cuáles son las medidas, cuáles pérdidas por una cosa, por la otra, y se cumple y se brinda un buen servicio, ¿no? Para eso se hace todo este proceso para tener una buena cobertura y garantizar un buen servicio. Bueno, entonces acá también tenemos los cálculos de indisponibilidad y confiabilidad del enlace, tenemos las pérdidas en la potencia de recepción, que siempre pues hay una antena de potencia de recepción. ¿Qué pasa? Cuando sale, por ejemplo, de aquí de la antena, se pierde la señal por espacio libre, se pierde, llega a la antena receptora, ella de una vez llega acá y sube esa potencia y como la nivela, ¿no? Digámoslo así. Acá pues tenemos nuestras zonas de Fresnel, tenemos nuestra distancia uno, nuestra distancia 2, tenemos pues acá ya nuestro que nos da 5.184 MHz, nuestro radio, tenemos nuestra margen de desvanecimiento, vean, nuestra margen de desvanecimiento es 23,92 y por acá pues las pérdidas en potencia de recepción. ¿Listo? Eso pues sería así a grosso modo, entonces muchísimas gracias y que tengan una feliz noche.